Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, azul, ssalam, bɣiɣ kan ad d-nawi yiwen wawal ass-akini di tewriqt iwumi nsemma Sliɣ i ccix yenna. Sliɣ i ccix yenna, ass-akini ad d-yawi ɣef ddeɛwa, ad tedɛuḍ, ad tedɛuḍ i Ṛebbi. Ccix yenna-d, yelha ad tedɛum i Ṛebbi iqebbel-d. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-nawit d acu i d-yenna, u d acu yeɛni i nettwali di temsalt am takini. Ddeɛwa, ad tedɛuḍ, ad tedɛuḍ iman-ik, ad tedɛuḍ i lɣir-ik, win k-iqerben, win tḥemmleḍ, ad tedɛuḍ bien sûr s lxir. C'est très important. D acu ara tedɛuḍ? Ad tedɛuḍ tamezwarut, Ṛebbi yeqqar-d, ɛla ḥsab akken d-yenna ccix, yeqqar-d: "Dɛut-iyi-d, nekk ad ken-id-qebleɣ." Yeɛni, ad wen-d-rreɣ awal ma tedɛam-iyi-d, aql-i qerbeɣ, qerbeɣ ɣur-wen ma tedɛam-iyi-d. Ayakini, ddeɛwa ayakini, yettiki di liman neɣ la foi n bnadem, meɛna-s yettkalay ɣef Ṛebbi. Yettkalay u diɣen yumen belli Ṛebbi ad t-id-iɛiwen u yettɛawan-it. D acu yezmer yiwen ad yedɛu? Ad yedɛu yiwen akken ad t-iwelleh, ad t-iwelleh ar ubrid lɛali, ad t-iwelleh ad d-yaf abrid lɛali, ad d-yaf amek ara iɛic tamɛict lɛali. Yezmer ad yedɛu diɣen i Ṛebbi sebḥanu akken ad t-isellek, ad t-isellek di yir tilufa, ad t-isellek di ccedda i d-yeɣlin fell-as, ad t-isellek di leɛdu. Aṭas n leḥwayeǧ i ara yedɛu i Ṛebbi ad t-isellek, u Ṛebbi, ncallah, ad t-id-yeqbel. Ad yedɛu akken ad s-yeɛfu ma yeɣleḍ, yexdem lɣelṭat, neɣ yeḍlem abɛaḍ, neɣ yeḍlem di ḥedd temsal, ad yedɛu ad s-yeɛfu, u ad iraǧeɛ iman-is, ur yettɛawad ara ad yeɣleḍ lɣelṭat am tidak-nni. Sliɣ-as i ccix yenna, diɣenni bnadem yezmer ad yedɛu i Ṛebbi ad t-id-yerẓeq ma ixuṣ, ad t-id-yerẓeq, ad s-id-yefk lxir ur nettixir akken qqaren. Ad yedɛu Ṛebbi ad t-iɛiwen di tifra n tlufa, tilufa, ma tesɛiḍ taluft teṣɛeb fell-ak, ad s-tedɛuḍ ad k-id-yefk tawwurt i ara tt-tefru. Qqaren Ṛebbi ittelli tiwwura mebla tisura. Diɣenni yezmer ad yedɛu bnadem ma yuḍen, neɣ ma yesɛa abɛaḍ yuḍnen, akken ad d-ifek ḥellu, ad d-ifek ḥellu, ama i netta ma yuḍen, ama i lɣir-is ma yuḍen. Abɛaḍ s-ittilin, abɛaḍ iḥemmel, yeẓra d lɛali-t, xas ur t-yessin ara, iwala-t d bnadem lɛali, ad s-yedɛu, ma iwala-t teṣɛeb fell-as temsalt, ad s-yedɛu, neɣ ma iwala-t ixeddem lxir, ad s-yedɛu, d lɛali ad tdeɛɛum i leɛbad ixeddmen lxir, bac lxir-nni ad yettkemmil, Ṛebbi ad t-yettɛawan, u Ṛebbi, u diɣenni netta ad ikemmel di lxir-is. D tagi ddeɛwa. Mačči ḥaca aya, ɛla kulli ḥal, waki d ciṭuḥ kan i d-reqḍeɣ akka ar ccix, imi d-yewwi ɣef ddeɛwa. Yewwi-d yiwet n teqsiṭ ɣef Sidna Sliman, ɛalayhi ssalam. Yenna-yak yiwen ubrid, iruḥ-d Malik lmut, qbel ad yemmet bnadem, yettruḥu-d, donc, akka Malik lmut bac ad yawi ṛṛuḥ-is. Alors, yeqqim ihedder Sidna Sliman, yenna-yas, twalaḍ ilemẓi-inna iǧehden akka, atan yufa iman-is mliḥ. Yenna-yas, winna yumeṛ-iyi-d Ṛebbi ad refdeɣ ṛṛuḥ-is, ad awiɣ ṛṛuḥ-is gar-aneɣ 3 eyyam. Bon, truḥ akkenni, tɛedda, ɛeddan 3 eyyam, ur yerfid ara ṛṛuḥ-is. Ɛeddan 5 yyam ulac, mazal-it, 10 yyam mazal-it, 15 yum mazal-it, ur yewwi ara ṛṛuḥ-is. Umbeɛd, yemlal-it-id tikkelt nniḍen, 15 yum, yemlal-it-id, yenna-yas: "Amek akka a Malik lmut?" Donc, agellid n lmut, yenna-yas: "Amek akka, aqcic-nni, ilemẓi-nni d-tenniḍ ad tawiḍ ṛṛuḥ-is, atan ur t-tewwiḍ ara?" Ah, yenna-yas: "D ṣṣeḥ." Yenna-yas: "D ṣṣeḥ." Yenna-yas: "Lameɛna tura ad ak-id-ḥkuɣ." Yenna-yas: "Twalaḍ ilemẓi-ina?" Yenna-yas: "Ilemẓi-ina ixeddem lxir." Yenna-yas: "Ileḥḥu deg ubrid, yufa-d yiwen ixuṣ mliḥ, ixuṣ mliḥ u yenḍer, iḍleb-as ad t-iɛiwen, iɛawen-it. Yefka-yas ayen yesɛa, yefka-yas-t i leǧwab-is deg wayen yesɛa, iruḥ yewwi-d yerna-d, yefka-yas, lmuhim, iṣeddeq-as, iɛawen-it, isellek-it." Yenna-yas umbeɛd imi iruḥ, yedɛa-yas, yedɛa-yas baḍnit, bon, yenna-yas dinna kan tanemmirt, akka neqqar tanemmirt s teqbaylit, neɣ merci, mais yedɛa-yas mbeɛd, yeqqar-as: "A Ṛebbi, ṭewwel di leɛmer-is ilemẓi-ina." Yenna-yas: "Ya Ṛebbi, ṭewwel di leɛmer-is, ixeddem lxir ilemẓi-ina, wa t-iɛin Ṛebbi." Yenna-yas ɣef waya, Ṛebbi sebḥanu iɛawed di leqder-is, yefka leqder-is, niqal ad yawi ṛṛuḥ-is Malik lmut. Taggara ibeddel-it, iṭewwel di leɛmer-is, yumeṛ-iyi-d bac ur ttawiɣ ara ṛṛuḥ-is, donc ad iqqim, ad iɛic, ad iṭewwel di leɛmer-is. Voilà donc amek ddeɛa, surtout ma yedɛa-yak yiwen ur tessineḍ ara, ma txeddmeḍ leḥwayeǧ lɛali, d tinna kan i d ṣṣeḥ. Ttruḥun ar leǧwameɛ, ttẓallan d tajmaɛt akkit, d agraw akken qqaren s tmaziɣt. Acuɣef neɣ ayɣer? Axaṭer gar wid yettẓallan akkit, imahat yella, ma ulac akk ad yili, imahat yiwen n lmumen, ul-is d azedgan, d lmumen iṣeḥḥan, donc ma yedɛa, ad d-iqbel, ad t-id-iqbel Ṛebbi, u ad d-iqbel akk wid iẓẓullen yis. D ayef i ttruḥun ttẓallan i lǧameɛ, bac ma yedɛa, ad iprofiti, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, i ddeɛa-nni, lmumen-nni i yedɛan di lǧameɛ, d ayef i d lɛali taẓallit di lǧameɛ, win yebɣan ad yerzu, ad yettẓalla di lǧameɛ. Melmi iwɛa, ticki ur iwɛa ara, ulac fell-as, isemmeḥ Ṛebbi, iqqar-d liman d liser, mačči d leɛṣer. Donc voilà d acu i d-sliɣ i ccix yenna, imi sliɣ ass-akini lxeṭba n lǧumuɛa, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ɣef ddeɛa, d lɛali ad tedɛum, surtout mi ara tedɛum ayen lɛali. Ncallah ad d-yeqbel. D akken ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.